Ubuyela endaweni yakhe. Nashumayela uyaqalisa. Ngoba khona into asenayo. Hey bathandekayo nohlabelelayo uyaqalisa. Ubuyela endaweni yakhe. Bandla lenkosi. Asibuyele endaweni zethu. Bandla lenkosi. Asibuyele endaweni zethu. Khona manje siphethe ngawo. Alapha bashathani baba basha. Webathandekayo le meko ojene nayo wena. Mfethu ubuyele endaweni yakho. Osimo ujongene nayo ubuyele endaweni yakho. Ngoba okuthenjiwe. Funda ntombi yakhe. Libhengezeni nakwiziqithi ezikude nithi. Yabahlala phansi. Libhengezeni nakwiziqithi ezenzenjani? Ezikude. Nithini ukubhengeza? Lowo wawachithachithayo amaSirayeli. Lowo wawachithachitha amaSirayeli. Wabuya wawaqokelela. Wabuya wenza njani? Wawaqokelela. Awaluse okukwamaluseli umhlaba. Funda le nto chapter 31 Jeremiah. Verse 1. Verse number 1. Nguwo lo umlomo kaNdikhoyo. Nguwo lona umlomo kaNdikhoyo. Ngelo xesha ndoba nguThixo wazo zonke izizwe zakwaSirayeli. Ngelo xesha uyoba ngubani? Thixo. Ngelo xesha uyoba ngubani? Uba nguThixo. Noba usewinda kodwa kayiyo uyoba ngubani? Noba uyanqanqasa ilanga kodwa uyoba ngubani? Noba isena imvula kodwa uyoba ngubani othandekayo? Ngelo xesha uyoba nguThixo wesizwe sikaIsrayeli. Ngelo xesha ngelo xesha ngelo xesha uhlale khona athi ume nami. Umi nami, umi nami. Ngelo xesha alikho ixesha uThixo angalibalanga. Funda funda yedini iqale le ntombi. Nguwo lo umlomo kaNdikhoyo. Nguwo lo umlomo kaNdikhoyo. Ngelo xesha ndoba nguThixo wazo zonke izizwe zakwaSirayeli. Ndawuba nguThixo wazo zonke izizwe zikaIsrayeli. Zona zibe ngabantu bam. Zona zithini bathandekayo? Zibe ngabantu. Woyikani ke ngoku? Woyikani? Ngoba uthi uThixo lo kwixesha nexesha uthi uyoba nguThixo wezizwe zikaIsrayeli. Yena uIsrayeli abe bona babethini? Babe ngabantu bam. Ndizokuxelela namhlanje awuxhomekeka namntwini kodwa kukhona okwaziyo. Musukulinyithwa ngamagama awungowasemntwini kodwa khona okwaziyo. Yilizwi lakho ugcina ukwenza kwakhe akubambi uThixo. Unikezela njani? Ukuthi uThixo ngelo xesha nawe nguThixo wazo zonke izizwe zikaIsrayeli. Ngelo xesha noba sekuphela unyaka ngoku akatshintshanga uba ubani uThixo. Israyeli. Athini ke ntombi? Zona zibe ngabantu bam. Zona zibe ngabantu bam. NdinguThixo. Asamkhonzela uThixo kuba sibona izono esinazo, kodwa simkhonzela le nto uba uyasazi. Ewe Nkosi. Simkhonzela le nto sele sethembisile uba singobani pha kuye.